Эгер биригиз гече юхлап турсагъыз, гече юхлап турсагъыз, эртен тургъандокъ барып педреге къолугъуз чоммагъыз деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Аллагьу Таала тавбачыланы сюе, геч деп тилейгенлени де Аллагь сюе ва тазаланы да сюе. Ат-тухуру шатрул иман. Таза болмакълыкъ иманны яртысы. Аллагьу, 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 Аллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Биз гетдик, къардашлар, ибадат учун таза болма тарыкъ. Тазалыкъгъа къолланагъан сув, любой сув. Гьали биз сизге, Аллагь буюрса, англатажакъбыз, къайсы сувланы къоллама ярай, къайсы сувлар вообще тазалай и тазаламай. Сувлар, къардашлар, бизин гёзюбюзге оьзю нас гёрюнсе де, масала, денгиз сув. Бирев де ичмей, булай, ну, нас санала. Биревлер киринме де жиргене даже. Болса болсун, канализация тюше, бар зат тюше, болса болсун, жувма ярай. Ичме ярамай буса да, шариатда, шогъар ошагъан оьзен, например, бир нече ташны оьтсе, сув тазалана дей. Ичмеге неприятный буса да, булай жувунмагъа ярата. Прямой гёрюнеген бир зат болуп къалмагъан сонг. Денгиз, оьзен, янгур, къуюлар, булакъ болсун. Яда, масала, гьали бизде тюгюл, о, масала, Ессентукиде чыгъа буса, например, газындан бирче чыгъа буса, жабардан чыгъа, естественный. Шондан да жувунма да ярай. Къысгъача айтгъан заманда, оьзю сен адам къошмагъан, яда, масала, оьзю къошулгъан буса, тюс алышынмагъан любой сувундан жувунма да ярай, киринме де ярай. И шолар, ният этсенг, шолар любойундан намазгъа да тие ва адам оьзюню жувунмакълыгъы да тая. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сувну гьакъындан гелтирген, дагъы гетген жумаларда биз айтгъан эдик. Бир хумлу арап, бираз динни англамайгъан, вообще яшавун англамайгъан адам гелип межитге сув яравун этип къойгъан чы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Даъугьу, тиймегиз, къоюгъуз», — деген. Неге? Шо ерде этип битсин шо деген. Бириси тарт-соз болгъан буса, баягъы себеби билинежек эди, а. «Къоюгъуз шону», — деген, шо ерни апарып уьстюне педре сув тёгюп къойгъан. Сув уьстюне гелсе, любой заманда билип къоюгъуз, шо сув гючлю да, нажасны осал эте и тайдырта. Сувланы арасында бу сагьат биз айтгъан гьалал сувлар. Шогъар гёре, например, кондиционер сув, язда агъып турагъан сув. Кондиционерден тюбюне бир зат салдынг, толду, пожалуйста, жувун, кирин. Къайсын бирисин айтсанг, любой. Адам оьзю алышдырмагъан буса, оьзю естественный къайсы да зат буса, татыву бар буса да, шо яратыла. Сонг бар сувлар, например, карагьат. Жувунмагъа яраймы десегиз, ярай, амма макъталмай. Гюн къыздыргъан. Кёбюсю бу бизде затгъа деп айтма сюймеймен. Муна гьали китапларда, ну, аз-маз йылы болгъан заманда гьали чакъ, например, 35, а сув 25 бола, 20, 30 бола. Ону айтмай кёбюсю Аллагь. Мунда айта, арабиялардагъы основной гюнню шавласы, сав гюнню узагъына багъып, сувну агъусун чыгъарды деп айта. Шондан яман аврувлар тува. Шону учун шо гюн къыздыргъан сувну къолламакъ карагьат дей. Оьзю исси ерлерде болмакъ бир условиясы, бир темирде, бир оьзю, яда пластмасс болуп, шо оьзюню пластмассны ийиси чыкъгъан, яда темирни бир тоту чыкъгъан, например, шолай зат буса, шо заманда ярамай. Амма булай бир агъачда, бир, вообще бир затда чыкъмайгъан, агъусу чыкъмайгъан бир материал буса, шонда жувунма ярай, проблема ёкъ шонда. Даже гьали бу шолай сувну, карагьат сувну оьлюге, башгъа оьлгенче ярай деп киринип къойма, оьлюге де ярамай башгъа тюгюл. Сав адамгъа ярамай затны оьлюге де ярамай. Имам Шафии айта да, имам Шафии айта, шариатдан о гьалал десенг, гьалал. Просто медицина якъдан, имам Шафии айта, медицина ягъындан шо яхшы тюгюл дей. Амма булай жувунсанг, намазынг саналажакъмы? Саналажакъ. Оьлюню киринсенг, кирингенге саналажакъмы? Саналажакъ. Но медицинский янындан, ну, карагьат, макъталмай. Сонг бар, сувланы бар таза. Оьзюн ичме де ярай. Амма оьзю тазаламай. Ал любой заварка чай. Чайны сен ичесен, тап-таза зат, например. Амма жувунаман десенг, ярамай. Компотну ал. Шогъар рычал сув болсун, любой сув болсун, шоланы ичмеге таза, оьзю де таза санала, уьстюнге тюшген учун башгъа бир зат да болмай о. Амма намаз жувунуп болмайсан, киринип болмайсан, шо намаз жувунмакълыгъынгны шогъар бирси тайдырмай. Яда буса бир педреге, например, бир заварка зат тюшдю, яда буса любой бир зат тюшюп, бираз алышындырды. Булай заман ичип къойма ярай, ону проблема ёкъ, но намаз жувунмагъа ярамай шону. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадиси, къардашлар, Жабир айта, Абдуллагьны уланы Жабир айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гелди мени гёрмеге. Жабир айта, мени гёрме гелди. Мен авруй эдим, дей Жабир. وأنا مريض لا أعقل فتوضأ وصب من وضوئه علي. Намаз жувунду, дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз жувунду. Шо намаз жувунгъан сувун авруйгъан Жабирге ишиди, дей, берекетин. О сагьатда къалмай сав болгъан Жабир радияллагьу таала ангьу. Дагъы да сёгюле, масала, 100 литр сув бар, яда 50 литр, 100 литр ваннаны ичи алып къояйыкъ бу сагьат. Жунуп болдунг. Къатындан сонг, или же гече шайтан алдатгъан, например, сен алып жувсанг, проблема ёкъ. Алып жувсанг, неге? Сувну сагъа тёгесен, сув гючлю, сув сени тазалай. Амма сен нажас, нажас дегенде жунуп, инсан нажас болмай да. Шо сувгъа барып сен ят къалмакъ, шо сёгюле. Шо къыйышмай. Ваннада, например, яда 100 литр, 150 сув бар, 200-ден оьтме тарыкъ да, 200-ден оьтген сонг проблема ёкъ. Амма 200-ден оьтгенчеге сен ичине гирип къалсанг, сувну да буздунг, и таза да болмады. Сонг гелейик, оьзю нажас сув. Нажас сув не затдыр? Нажас сув биз гёрюнеген сув. Масала, бир педре, гёрюп турасан, харт деп бир зат тюшдю ичине, бир къан тюшдю, например. Шо уже нажас, бир педре уже нажас болду. Сен шону гёрюнемсе де шо нажас, гёрюнмеймсе де не этебиз биз огъар? Гёрюнмей, билинмей. Но сен гёрдюнг тюшгенни онда. Бир педрени бир капля алышдырмай чы. Алышдырмай чы. Бир аз зат тюшюп къалды, къан тюшдю шону къолунга, акъды къан, например. Но шо алышдырмады, но сонг да билесен шо, сен шо нажас экенни. Ва алейкум ассалам. Шо нажас экенни билесен, шогъар айтабыз биз нажас гьукму. Биз гьукму этебиз шогъар, битди, шону къоллама ярамай сувну деп айтабыз. Ону ичме де ярамай, и бу къоллама да ярамай. Неге? Къандан зат нажас бола да. Эгер сув 216 деп языла да, китапларда языла, 216, приблизительно, 216 литр бар буса, шону ичине любой, сюйсе къан тюшсюн, сюйсе сийдик тюшсюн, сюйсе ирин тюшсюн, башгъа тюгюл, шо сувну 216 литр и кёп, аз буса ярамай, 216 и выше. Шону сувун, тюсюн, татывун, дагъы да суву, ийиси. Уьч де затны эгер алышдырмаса, шону къолламагъа ярай. Англашыла чы, 216 литрни ийисин, тюсюн, татывун алышдырмагъан буса, шону къоллама ярай. Амма 200-ден аз, 190, 180 литр бар, шогъар бир зат тюшюп къалса, хоть алышдырса да, алышдырмаса да, битди. Шону уже къоллама ярамай. Англашыла чы разницасы? 216 буса, алышдырма тарыкъ, а 200-ден аз буса, алышдырмаса да бузула шо сув. Шу затны билип къойма тарыкъ да. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассалам айтагъан, эгер эки сув, сув деп айта Пайхаммар алейгьиссалам, эки къулла бар буса, эки къулла где-то 216 литр. Эгер шонча сув бар буса, لا يحمل الخبث, шо уьстюне нажас тюшген учун шогъар нажас кар этмей. Пайхаммар гьадиси саллаллагьу алайгьи ва саллам. فإنه لا ينجس деп де бар, шо нажас болмас деген, эгер 216 бар буса. Амма 216-дан аз буса, шо сувну алышдырмаса да, шогъар биз санайбыз шону нажасгъа. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бизге динде уьйретген, бизге порядканы да уьйретген, намус, я, медицина, тазалыкъ, бар затны Пайхаммар уьйретип гетген бизге. Пайхаммар не айта алейгьиссалату вассалам? Эгер эртен биригиз турсагъыз, эртен уяндыгъыз, ну, гьалиги заманда йимик булакълар болмагъан дагъы, оларда педре бола болгъан, педре къолун чомуп жувуна болгъан да. Пайхаммар не айтгъан алейгьиссалату вассалам? Эгер биригиз гече юхлап турсагъыз, гече юхлап турсагъыз, эртен тургъандокъ барып педреге къолугъуз чоммагъыз деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Неге? Пайхаммар айта алейгьиссалам, шо сизин къолугъуз гече къайда болгъанны билмейсиз дей. Ну, гьар еринде болма бола адам, нас ерлерде болма бола. Шону учун Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату, айрыча биринчи къолларын жувуп, сонг алма гёрсете. Ну, гьали булакълар бар экен, олай затлар бираз да айтып къала дагъы. Кёп зат бола. Бу сагьат айтып гетген бизге сувлар, шоланы къоллама да ярай, шо къоллама ярайгъан сув тазалама да тазалай, къоллама ярамайгъан сувну ярама да ярамай. Шо кепде, къардашлар, ичме де ярамай, и къоллама да ярамай шо сувланы. Сувланы гьакъындан приблизительно шо да, сиз сувну гьакъындан соравларыгъыз бар буса, берме ярай, пока башгъа затгъа гиргенче. Киринив. Хасокъда жагьил яшлар кёп киринив. Киринив де китапларда языла, шо намазгъа сорав болагъанда йимик, Сырат кёпюрде киринивге де болажакъ дей. Борч киринив бар чы. Эргиши, къатынгиши бирче долангъан сонг, яда буса шайтан алдатгъандан сонг, яда буса адам оьзю бит къалса да, башгъа тюгюл, уьч де положениеде шоланы, шо тазалыкъ этмесе, шо ахыратда да намазгъаны йимик шолагъа да сув болажакъ деп языла. О сорав болажакъ деп языла китапларда. Къуранда эсгере: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين». Аллагьу Таала тавбачыланы сюе, геч деп тилейгенлени де Аллагь сюе, ва тазаланы да сюе. Таза деген заманда шугъар гире: адам къатындан сонг, яда буса шайтан алдатгъандан сонг, яда оьзю булай бит къалса да, шо адамны медицина доказать эте, тек шариатда да айта да, тюрлю яман затлар чыгъа. Шондан сонг киринмек, шо барысы да тазалыкъ. Аллагь берип тура бизге шу затны гьукмуну. Гьадисни алсакъ, имам Бухари, имам Муслим токъташгъан гьадислерден: «حق على كل مسلم أن يغتسل في كل سبعة أيام يوما». Имам Бухари, имам Муслим токъташгъан гьадисни: бусурман адамгъа тийишли дей, бир жумадан артда къоймай киринмек. Гьали тырнакъны нече заман къойма ярай? 10 гюнден артда къойма ярамай тырнакъны. Англашыла? 10 гюнден артда къойма ярамай тырнакъны. Авратларын, къолтукъ тюбю болсун, оьзюню инсан авраты болсун, 40 гюнден артда къойма ярамай. Шо бизге гелген, Ибрагьим пайхаммардан берли гелген ёл. Авратларын 40 гюнден артда къойма ярамай, тырнакъларын 10 гюнден артда къойма ярамай, киринмек 7 гюнден артда къойма ярамай. Гьар 2 гюнде бир, 3 гюнде бир киринсенг де ярай, проблема ёкъ. Амма тек пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассаламны, нечик гьали сув эркин, сув эркин ёкълагъа барсагъыз, масала, Жюнгютейге барсагъыз, гьа, Юсуп гьажи, сув ёкъ ерлеге барсагъыз, о бизде йимик сюйген кюйде турмай да олар. Жувгъан затын да жыйып тура, сонг артда туалетге тёге олар. Янгыз Жюнгютей деп айтагъаным, любой сув ёкъ ерлер, башгъа тюгюл. Паравул болсун, гьели болсун, къайда сув ёкъ буса да. Сув эркин ерде бу эркин сёйлейсен, амма ёкъ ерде бу гьадис бек къыйышывлу гьадис. 7 гюнден бир гюн сама шо гюн киринмейли къалмасын деген пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шо гюн дей пайхаммар айта, башын да жувсун, шо гюн къаркъарасын да жувсун, общий киринсин деген пайхаммар алейгьиссалату вассалам. «حق لله» деген заманда, гьадисни переводунда яза мунда, бусурман адам шону къоймагъа ярамайды. 7 гюнден оьтгермеге ярамас киринмекни. Дагъы да пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассаламны: «الطهور شطر الإيمان». Таза болмакълыкъ иманны яртысы. Гьали инсан, пайхаммар гьадиси бар чы, алейгьиссалату вассалам, 7 гюнден артда къоймасын деди, къара. Значит, сен еттинчи гюн, алимлер гелтире шону, жума гюн дей. Шо еттинчи гюн, значит, гьар жума гюн. Халкъ арагъа къошулагъан гюн, шо жума гюн кирин дей. Жума гюн сен халкъгъа ийисингден барма дей. Жума гюнню киринмеклиги къачан башлана? Сюннетлиги оьзю эртен намаздан сонг. Жума гюн эртен намаздан сонг башлана шону сюннети. Ну, яхшы бола жумагъа ювукъ этип киринмек. Неге, сен олтургъан заманда къырыйындагъылар сенден тер ийис, башгъа ийис сени тапмасын деп сюннет шону киринмеге. Адам шону, пайхаммар айтгъан, 7 гюнден артда къоймасын деп ниятына этсенг, шо киринивге де сагъа савап бар. Шо киринивге де сагъа савап бар. Не учун? Неге тюгюл эсе, къара, пайхаммар айта тура: бусурман адам 7 гюнден оьтгермесин киринивню, деп айта. Сен шону юрегинге шо пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъанны этемен деп этемисен, шо ибадат сагъа, шо ибадат бола. Неге? Пайхаммар бизге гёрсетген. Киринмекликни пайдаларын яза, инсангъа наслардан тайгъандан къайры да, инсанны яшамагъа, бу зарядка берегендейми, яшамагъа инсанны рагьат этди деп яза китапларда. Пайхаммар заманында, алейгьиссалату вассалам заманында банилер де болмагъан, булай эркин сувлар да болмагъан, тем более сув, Мадина нечик эди билесиз. Шунда бир-эки сув бар, къалгъан ерлер бары да гелтирди, ондан-мундан гелтирди. Тек булар не эте болгъан? Исси ерде баягъы ишлей, бары халкъ ишлей болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам баягъы жума гелген заманда бары халкъ гелген, баягъы киринмей гелген, гьариси бириси. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «لو اغتسلتم يوم الجمعة», я, жума гюнге киринген бусагъыз яхшы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Жума гюнге киринген бусагъыз яхшы», — деп айтгъан. Бирдагъы эсгере: «لو أنكم تطهرتم ليومكم هذا», я, шу гюнюгюзге сиз таза болгъан бусагъыз яхшы эди. Гьали шо ийисге точно ошай адам самусакъ ашамакъ, яда, масала, яман ийис гелген бир авзундан, яда адам тиш авруй, например, адам оьзю де къарай, оьз-оьзюнден ийис геле адам. Битди. Сеники сагъа гелемсе, къырыйындагъы адамгъа сенден, айтмай къояйым яман затны, яхшы яман ийис геле къырыйындагъы адамгъа. Не этесен? Жвачка чайна. Эртенокъ жув. Не сюйсенг эт, деп къарап оьзюнге, сенден огъар бармасын ийис. Яда деп о еринг ийислеп къара, деп ийислеп къара. Сен билемисен сени ийисинг, значит, къырыйынгдагъы адам эки керен бек биле. Неге, о хоншунга сен, адам, гьар ким оьзюню ийисине адам уьйренип къала. Шону учун шогъар ошай самуса, согъан болсун, башгъа ийисгенген зат болсун, жумагъа бармай къалма да, и жамаатгъа бармай, жума тюгюл, жамаатгъа бармай къалмагъа имканлыкъ бар, эгер адам самусакъ ашаса. Не учун? Шу ийис гелген саялы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сёкген, и бек айта шону. Ийис бара туруп адамны инжитмес дей. Жамаат намазгъа бармай къоймагъа ярайгъан себеплерден, эгер адам самусакъ ашаса. Тайдырып боламыса, баражакъ. Яда буса айтасыз, бар жамаатгъа, барыгъыз да бугюн согъан ашап гелигиз дейсен. Барыгъыздан да бир йимик ийис геле, проблема ёкъ. Олай нечик болуп бола? Бола чы гьали, жамаат ала мавлетге баргъан, бары да ашай. Къарайса, бары да ашай. Давай, ашап къоюгъуз барыгъыз дей. Бола, яшавда болгъан зат барысы да. Яраймы десе, шолай бары да бирче зат этемисе, амма бир адам гирип къалмасын, онда мавлетге барма. Атасыны юрту йимик, короче, онг гелсе. Сонг гелейик, жунуплукъ. Жунуплукъ къатындан сонг, эргиши, къатынгиши, экиси де бир йимик олар. Яда буса шайтан алдатса, къатынгишиге де бола о, эргишиге де бола, башгъа тюгюл. Яда буса битип къалса, къатынгиши болсун, эргиши болсун. Любой затны, бир зат ойлаша, яда бир затгъа къарады, яман затгъа къарады. Любой зат шу яшавда гьар гюн болагъан зат шулар. Шулагъа киринмесе, мен айтып гетдим, намаз, ораза, гьаж, закат не йимик. Алтынчы сорав, эшитгенсиз мавлетлерде де, шу киринивге де болажакъ дей. Сизин уланларыгъыз айтмаймыса бираз, яда къурдашларыгъыз шо затдан киринмеймисе, киринмесе ярамай. Бек тарыкъ зат. Неге? Киринмесенг, намазынг болмады, оразанг болмады, тек ораза бола. Ораза бола. Намазынг болмай, тавафларынг болмай, и Къуран охума ярамай, шу бары да гире шону ичине. Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны, Пайхаммар айта: «Аллагь уялмай, – дей, – гьакъны, то есть билдирме тарыкъ». Уланынга уялып сен къойсанг, уланынг гете, эгер шолай буса да, масала. Яда къатынгишилер, къызыгъыз болуп къалма бола, къатынгиши оьзю де билме тарыкъ. Къызынга айт, киринме тарыкъ экен. Любой адам билме тарыкъ зат шулар. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «Аллагьу Таала уялмай, – дей, – гьакъны билдирмеге, гьакъны билдирте барыгъызгъа да». Шону учун айта, къатынгиши болсун, эргиши болсун, башгъа тюгюл, шолар шайтан алдатса, яда булай битип къалса, яда буса къатын, эр-къатын ёлукъгъандан сонг, обязательно киринмеге тарыкъ. Бир сорагъан: «Я Расулуллагь, къатынгишилер де жунуп боламы?» – деген. Бола, конечно, не башгъа. Эгер эртен тургъан заманда, масала, турсасында бавукълугъу бар буса къатынгишини, шо эргиши йимик, не башгъа. Шо да шолай киринмеге тарыкъ. О турсангда ёлакъ сени сийдикми, яда бир башгъа сувлармы, яда буса шо урлукъму, шо киринме борч болагъан урлукъму? Къайсы экенин не билесен? Мен алда айтып гетген эдим, эсигизде бар буса, ёкъ буса эсигизге салайым. Киринме борч болагъан зат, ну, шо сув, хамур ийис геле шондан. Ийислеп къарасанг, хамур ийис геле, настоящий. Бир. Экинчиси, къатма къойсанг, къат къала булай. Ну, билине къатты экен. Сийдик, башгъа зат, булай картайынг болуп къала, яда сув, любой зат. О булай билинмей. Англашыла? Ёлакъ бар, билинмей о. Амма шо киринме борч тайпасы, къатынгиши де, эргиши де башгъа тюгюл, уже о дёнгюлеп къата о, уже момент билине о, къатты зат о. Уьчюнчюсю де бар да, о уже атылып чыгъа. Просто чыгъагъан зат тюгюл, булай атылып, атылып чыгъагъан зат, эгер адам гёрсе дагъы. Шулар барысы да, уьч де шу аламатлар эгер бар буса, шо затдан сонг инсан киринмеге борч. Къатынгиши, эргиши башгъа тюгюл, любой да. Сонг бир дагъы борч киринмеге, гьали бу биз айтдыкъ, жунупну айтдыкъ, эр-къатындан сонг айтдыкъ, и оьзю адам битмекни айтдыкъ. Сонг бир дагъы бириси бар, не зат деп айтсагъыз, эр-къатындан ята, тек битмеди. Яшавда болагъан затлар, доланма айланасан, уже башладынг, эй деп къычырды бирев, чыгъып къалдынг. Ахырына чыкъмадынг. Масала, любой болагъан затлар шулар. Биз сизге уялсакъ да айтып турайыкъ, уялмайын болабыз, айтып турабыз. Иншаллагь, сизин соравларыгъыз чыкъса, мунда уялсагъыз да, сонг жайлашса, сорап билерсиз олай зат. Эгер болгъан буса, болма болагъан затлар. Эгер къатынгиши, эргиши ятгъандокъ, бир-бирине гиргендокъ, сразу, хоть битсенг де, битмесенг де, къатынгишиге, эргишиге борч болду киринив. Шо сагьатдан мен битмегенмен чи деп пайда ёкъ. Гиргендокъ экиси де, къатынгиши де, экиси де бир йимик борч болду киринмеге. Шу киринеген заманда мен алда да намаз жувунагъанда йимик айтгъан эдим, киринеген заманда да адамны, къатынгишини уллу чачлары бар буса, тююм де бар буса, не де бар? Хвостлер. Чачлар бола чы. Эшилген. Чачлар, оланы чечме тарыкъ къатын гиши. Къатын гиши, например, краска, о-бу этген буса, оланы тайдырмасанг, тюбю жунуп кюйде къала, нас кюйде къала. О кюйде аякълары да шо кюйде. Семиз адам буса, гьар ерин жувма тарыкъ, не билейим, тюклерин бары да ерин киринеген заманда шоланы барын да этмесе, опять-таки ярты къалса, шо ярты болажакъ дагъы. Киринивде. Шо Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассаламны бизде хитан деп айта да, хитан. Хитанны арапча алгъан заманда сюннет этилеген ери. Къатын гиши де, эр гишиники де, экисиники де сюннет этилеген ерлер. Шолар тийсе деп айтагъан зат, шолар бир-бирине гиргенокъ, сразу борч болду экисине де киринмек. Жунуп адамгъа ярамай, къардашлар, намаз къылмагъа ярамай. Фарз болсун, сюннет болсун, башгъа тюгюл бирисинде ярамай. Аллагь айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ла такърабус салата ва антум сукара гьатта таъламу ма такъулун, ва ла жунубан илла абири сабилин гьатта тагътасилу». Садакъаллагьул азим. Сиз бек эсирип, былай, бир зат англамай болгъан заманда вообще намазгъа ювукъ болмагъыз деген. Бу аятланы сонг артда гелтире башгъалайына. Сонг да жунуп болгъан заманда да сиз намазгъа ювукъ болмагъыз дей, киринмей туруп. Амма жунуп адам межитден оьтюп гетмеге ярата. Любой зат болма бола, яшавда болагъан зат. Чыкъдынг, жунупсан, срочно алма тарыкъ бир зат межитден. Киринме заман да ёкъ. Гирип алып чыкъма ярай. Гирип алып чыгъып къалма ярай. Шо абири сабил деп айта дагъы, оьтюп гетме ярай. Масала, бу сагьат бизде булай буса, Мадинада баргъанлар гёргенсиз, яда Маккада, межит айланып бараман десенг, яхшы километрлер, яхшы йыракъ бола. Ортасындан оьтюп гетип къалып боласан. Жунупмусан да, шо ортасындан оьтюп гетип къалмагъа, токътама ярамай, оьтюп гетип къалмагъа шо межитде. Къатын гиши де касается, эр гиши, бир йимик экиси, башгъа тюгюл. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Ла тукъбалу салатун би гъайри тугьур». Намазы къабул болмас дей. Вообще саналмас дей, эгер тазалыгъы болмаса. Тазалыкъ деген заманда шо сюйсе намаз жувунмакълыгъы, яда буса жунуплугъу. Шолар экиси де шогъар гире, башгъа тюгюл. Шону учун билдирмеге шу затны борч бизин яшларыбызгъа. Неге тюгюл эсе, намазы лап да важный, намазы саналмажакъ, эгер намазы болмаса. Сонг ярамай деп гетди. Каъба уьйде таваф ярамай, сюннети болсун, заты болсун, фарзы болсун, башгъа тюгюл. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадиси, таваф да, намаз да экиси де бир йимик салар. Только тавафда сёйлеме ярай, намаз ичинде сёйлемеге ярамай. А так къалгъан гьукмулары бары да бир йимик. Жунуп болгъан заманда, гьали намазынг ёкъ буса, гёгюнден охума ярай. Аятул Курсюню охудунг, Алгьамны охудунг, башгъа охудунг, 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 бары зат ярай. Амма адам жунуп болса, къатын гиши, эр гиши, башгъа тюгюл, вслух, гёнгюнден буса да, тавуш чыгъарып охума Къуранны ярамай. Ярай только юрегинде охума ярай. Гьали бу неге тарыкъ десегиз, особенно къатын гишилеге намаз къалса, шо да шолай наслыкъ, шо да башгъа тюгюл, шо да бир йимик. Масала, къабурлардан оьтюп баргъан заман Фатигьа дей, къабурлардан бирев, къатын гиши, шо намазы къалгъан къатын гиши, яда буса киринмей къалгъан жунуп къатын гиши, яда эр гиши, башгъа тюгюл, альгьамдулиллагь, Алгьамны вслух охума ярамай. Жунуп адамгъа Алгьамны охума, Алгьам болсун, Аятул Курси болсун, любой Къуранны къулгьу болсун, охума ярамай. Только охужакъ, юрегинде охуй буса, охуй. Охумай буса, киринген сонг охужакъ бар затын. Сонг да жунуп адамгъа Къуранны гётерме ярамай, Къурангъа тийме ярамай. Биргине бир зат бар, бир матагьы бар, бир кёп заты бар. Алгъансан, кёп сумкалар бар. Шону ичинде де Къуран бар. Шолай оьтежек, шолай къыйышажакъ. Амма булай оьзюн тутмагъа да ярамай. Жунуп адамгъа бисмиллагьир рагьманир рагьим ашамагъа ярай. Яда буса уьйден чыгъасан, уьйге гиресен, бисмиллагьир рагьманир рагьим. То есть бисмилланы, яда буса башгъа бир дуаланы айтмагъа ярай. Хоть даже о Къуран аятлар буса да, но сени мурадынг дуа. Дуа муратда охума ярай. Нечик? «Раббана атина фид дунья гьасанатан ва фил ахирати гьасанатан ва къина азабан-нар». На самом деле бу Къуран бу. Къуран буса, сен Къуран маънамны охумайсан ону, сен дуа этесен, масала. Жунупмусан да, тахтоп этме боламы олай? Эсигизге геле. Жунупмусан, не этагъы дуа? Бола. Янгур явгъан буса, Пайхаммар гьадиси, янгурну, гьар янгурну малайик алып тюше дей. Малайиклер этеген заманда малайиклер дуа эте, амин деп айта. Чыкъдынг, жунупсан, янгур ява. Ва, йибер нетсе, о возможность. Я Аллагь, дуа этесен, айтаман, любой зат болуп къалма бола. Охугъан заманда жунуп кюйде кирмей, не айлана дуа этип деген затлар гелип къалма бола чы адамгъа. Бола, яшавда любой зат болуп бола. Вариантлар дагъы болмаса болмас, болса эгер, шолай айыражакъ. Шо кюйде, масала, Къуран тюгюл, кагъыз бар. Къуран, Къулгьу язылгъан кагъыз бар. Жунуп буса, шону да гётерме яраймы, башгъа тюгюл. Шугъар гелме бола, гьали Аятул Курсилер бар, бир айры язылгъан булай. Машин ичине салып къоясан, яда кисенге салып къоясан, дуаны йимик, как будто. Опять-таки шо да жунуп заманларда шулар бириси де гётерип айланма ярамай. Бир матагьындан аламсан бирче оьтежек, амма булай ярамажакъ. Машин ичине сен гётерме ярамай, сагъа. Англашыла? Ону маънасын заты бир дагъы айтайым сизге, намаз къыласан. Болагъан затлар, уьйде яшайгъан арасында. Къарт деп олар памперсни ичи тыгъылып толгъан посылкасы да бар. Памперсни ичинде. Гелди яш, сен сагъа тие, бир зат да ёкъ. Сен тие, сен намаз этген заманда сен елкенг минсе, сен шону гётерсенг, ичинде палтарындан бирче. Тез салма тарыкъ, гётерме ярамай. Англашылды чы? Сенден бирче нажас да гётериле шо. Шо намаз ичинде ярамай шо. То же самое шо Къурангъа да касается эте, но только Къуран жунуп къайдасы дагъы.